Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian Miyu gi First Hawaiian Bank. Ayu i Governor's Physician Advisory Group ha manali'e' yan i maga'håga gi egga'an Betnes. Ya sago'ña ma report gi didileng na programan KUAM, ha mama'tinas rekomendasion para sikiera sa' mage'he'lu i restrictions siha. Gi duranten i talo'ånin Betnes na town hall na meeting yan i Public Health, i Chief Medical Officer para ayu na ahensia si Doktot Felix Cabrera, ha sångan na i gobetnu sa' konsidedera siha i håfa para u cho'gue. Ilek-ña si Cabrera na ti manmasedi para u sångan mås håfa ha planeneha i gobetnu. Lao sesso na hasso i gobetnu håfa siha para u cho'gue para en atahan i peste. Mås ilek-ña na gi press conference gi lataftaf guihi na diha, ma diskuti punto na maseha malili'e' sen adai na inatisan i COVID area risk, pat CAR, ya kahulo' lokkue' i numerun manmaespitåttat, ti malili'e' inatisan critical care na manmalångu, pat finatai. Ayu para u sångan si Cabrera mås na mansen meggai otro lugåt siha gi i mundo ni ma kekeimplementa reglamentun-ñiha para u mafufunu' i tinanmen i COVID. Nu sumaonao ni mana'debi ni usan i mask yan i binakuna gi diferentes klåsen hinanao. Este siha ha konsidedera i gobetnu. Siña un sodda' i link para ayu i virtual town hall meeting gi ma'pos na Betnes gi iyon-ña KUAM na plegon Facebook. Mås asuntu, gi Betnes ha' ta'lo ma report ni Joint Information Center 46 nuebu na kåusan COVID gi 1,362 nu manmatest gi diha 12 gi Agosto. 13 guihi gi positibu i test-ñiha sa' manmaidentifika entre contact tracing, 11 sa' manmaespitåt lao tåya' gi ICU. Desde i tutuhon i peste, 8,911 masodda' na kåusan COVID, 143 manpinino', 330 manggaige gi active isolation, ya 8,438 sa' manaigue gi isolation. I iyon-ña Guam COVID Risk Area, pat CAR, sa' kahulo' gi 8.7 na grådu. Esta hulo' gi diha 12 gi Agosto, 105,073, pat 67.09 gi populasion Guåhan ni mankualifika, ya esta kabåles i binakunan-ñiha. Sumaonao guihi menot edåt, desde 12 åños esta 17 åños. Mås asuntu, i Guam Regional Medical City sa' masuspende binisita asta ki manmanå'i notisia ta'lo. Ha tutuhon guihi ayu på'go na diha gi alas 9 gi eka'an. Sigun i release ginen espitåt, este na sinuspende sa' tiningo' ni i didok na kinahulo' kåusan COVID siha maninafekta todu i departamento guihi. I sinuspende ni bisita sa' ha afekta i inpatient na binisita. Tåya' siña sumåga yan i malångu sa' unu espesiåt na orden ginen i provider nu konsuela nu i nursing staff. Para ayu para u fanmaopera na manmalångu sa' siempre u mafaisen i guma'chuchungi nu i numerun telefon-ñiha ya u fanmanotifika hunggan na munhåyan i inopera. Gi los uttimos, i para u mali'e' i måtai sa' 5 ha' na taotao masedi ya para una ora ha' na tiempo. Para mås kabåles na lista put este siha na tinilaika, bisita i kuam.com. Mås ta'lo, i Department of Revenue and Taxation sa' mana'listo i check siha na Departamenton Administrasion sa' siha para u nina'huyong para u madeposita direktamente gi bangko 1,827 na income tax refund siha para i 2020 na såkkan. Put todu na salåpe' este sa' 4,495,376 pesos, ya sumaonao kontodu ayu i manmagarnish siha na salåpe' ni gobetnamento. Este siha na åpa sa' para ayu i tailan na siña return siha ni manmafile åntes gi diha 25 gi Abril. I uttimo na attikulu para på'go na Lunes ginen i KUAM News gi fino' CHamoru. I Chugach Consolidated Solutions LLC ginen Alaska na kompania sa' siha gumanå i bid para 8 miyon pesos para u mahåtsa i First Combat Training Facility gi Marine Corps Base Camp Blaz. I NAVFAC sa' siha umayek kompania para este na kontråta. Para i finaguåyok na para u mahåtsa este ya mananangga na u mana'funhåyan gi September na mes, 2022 na såkkan. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' prinisenta yan i na'fåtto ni familian Miyu gi First Hawaiian Bank. June makes the best malasadas in Hawaii, a fact not lost on Daryl, whose brother Byron is cooking the onaga he caught at his secret fishing spot with his girlfriend Malia, who used to work for the Shave Ice Guy, whose second cousin Vince drives the school bus ridden by Kalei, whose auntie makes the best malasadas in Hawaii. Everything here is connected, and with the new First Hawaiian Bank mobile app, you can stay just as connected to your finances. And it all starts with yes.